Jenis dan gejala batuk. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan Herbal Ari, channel herbal dan kesehatan. Kali ini ada jenis dan gejala batuk. Batuk merupakan respon alami tubuh yang berfungsi untuk menjaga paru-paru dan saluran pernapasan agar tetap dalam kondisi yang baik. Meski batuk dapat memberikan manfaat, batuk yang terjadi selama terus-menerus dan berlangsung lama dapat mengindikasikan adanya gangguan kesehatan atau penyakit. Dalam hal ini akan dijelaskan berbagai jenis batuk termasuk batuk berdarah, apa saja penyebabnya, dan cara meredakannya. Sebagian besar batuk akan sembuh atau membaik secara signifikan dalam 2 minggu. Secara umum, batuk adalah cara tubuh untuk membersihkan saluran pernapasan dari radikal bebas yang menyebabkan iritasi tenggorokan. Ketika terdapat radikal bebas yang masuk ke tenggorokan dan sifatnya mengganggu, maka sistem saraf akan mengirimkan sinyal ke otak dan akhirnya memicu batuk. Selain sebagai respon alami tubuh, batuk juga dapat menjadi tanda adanya gangguan kesehatan atau penyakit pada tubuh. Berikut ini adalah jenis batuk yang perlu sahabat herbal ketahui, yaitu adalah batuk kering. Batuk kering terjadi tanpa adanya lendir atau dahak. Ketika batuk kering menyerang, biasanya akan menimbulkan perasaan gatal pada tenggorokan. Bagi beberapa orang, efek yang ditimbulkan batuk kering ini sangat mengganggu. Sebab umumnya batuk akan memburuk di malam hari dan mengganggu siklus tidur. Batuk kering biasanya akan bertahan dalam waktu yang cukup lama. Berikut ini adalah gejala dari batuk kering yang perlu sahabat herbal kenali, yaitu adalah gatal di area tenggorokan, kemudian batuk tanpa disertai lendir atau dahak, kemudian mengalami nyeri pada dada, kemudian nafsu makan menurun, mengalami sesak nafas, kemudian suhu tubuh naik akibat demam, juga mengalami kelelahan, sulit tidur di malam hari, juga mengalami mengi. Kemudian yang berikutnya adalah batuk berdarah. Hemoptysis atau biasa disebut dengan batuk berdarah merupakan salah satu jenis batuk di mana ketika batuk akan ada darah yang ikut keluar. Banyaknya darah yang keluar ini berbeda-beda tergantung kondisi dan seberapa parah batuknya. Berikut ini adalah gejala umum dari batuk berdarah, yaitu mengalami nyeri dada, kemudian mengalami sesak nafas, mengalami demam. Sebelum mengeluarkan darah sudah mengalami batuk selama beberapa minggu. Kemudian sering mengalami kelelahan yang tidak bisa dijelaskan. Kemudian menurunnya nafsu makan, berat badan menurun secara drastis. Pada beberapa kasus darah yang dikeluarkan bisa menjelma besar. Dan jenis batuk yang berikutnya adalah batuk pilek. Batuk pilek adalah infeksi saluran pernapasan yang tergolong ringan. Batuk pilek disebabkan oleh virus rhinovirus. Dibandingkan dengan jenis batuk lainnya, batuk pilek dapat membaik dalam waktu 1 minggu. Berikut ini adalah gejala umum dari batuk pilek, yaitu hidung tersumbat, kemudian mengalami bersin-bersin, kemudian batuk dan nyeri di dada, mengalami sakit kepala dan nyeri di seluruh tubuh. Penyakit batuk dapat disebabkan oleh beberapa kondisi, bisa saja karena infeksi virus atau bakteri. Namun selain karena virus dan bakteri, terdapat hal lain yang dapat menyebabkan munculnya batuk. Berikut ini adalah penyebab batuk yang dilansir dari berbagai sumber, yaitu respon alami tubuh. Secara medis, batuk merupakan respon alami tubuh untuk membersihkan saluran pernapasan sahabat herbal. Misalnya saja ketika saluran pernapasan tersumbat oleh lendir, debu, atau partikel asing lainnya. Batuk menjadi refleks untuk membersihkan partikel yang menyumbat saluran pernapasan. Kemudian penyebabnya virus dan bakteri. Masuknya virus atau bakteri merupakan penyebab paling umum seseorang dapat mengalami batuk. Virus dan bakteri yang masuk ke dalam saluran tenggorokan akan menyebabkan infeksi, sehingga menyebabkan batuk. Batuk yang timbul karena infeksi virus atau bakteri perlu dilakukan penanganan seperti pemberian antibiotik agar dapat segera membaik. Kemudian penyebab yang berikutnya adalah merokok. Mengkonsumsi rokok juga menjadi salah satu penyebab seseorang terkena batuk. Kemudian penyebab berikutnya adalah memiliki penyakit asma. Asma adalah salah satu penyakit kronis saluran pernapasan yang memiliki banyak pemicu. Misalnya saja adalah karena suhu yang terlalu dingin atau alergi terhadap sesuatu.
Ketika asma kambuh, maka hal ini akan mengganggu saluran pernapasan dan akhirnya dapat menyebabkan batuk. Batuk akan ikut mereda ketika asma mulai membaik. Kemudian penyebab yang berikutnya adalah mengalami penyakit GERD. GERD adalah penyakit asam lambung yang ditandai dengan naiknya asam lambung ke kerongkongan. Apabila GERD kambuh, hal ini dapat menyebabkan timbulnya batuk kering. Kemudian penyebab berikutnya adalah bisa dari mengkonsumsi obat-obatan. Ada beberapa obat yang dapat memberikan efek menjadi batuk. Obat pereda darah tinggi bisa mempunyai efek batuk tersebut. Efek samping dari mengkonsumsi obat secara terus-menerus akan menyebabkan batuk kronis bagi beberapa orang. Penyebab yang berikutnya adalah berada di lokasi yang penuh dengan polusi. Batuk bisa muncul dikarenakan alergi terhadap debu atau kotoran. Oleh karena itu, bagi beberapa orang yang memiliki alergi terhadap debu atau kotoran, bisa menggunakan masker atau menjauhi terhadap debu dan kotoran tersebut. Penyebab yang berikutnya adalah komplikasi dari penyakit lain. Batuk dapat menjadi salah satu efek atau tanda dari penyakit lain seperti pneumonia, bronkiektasis, kemudian kanker paru-paru. Mengatasi batuk dapat dilakukan dengan berbagai cara, tergantung penyebabnya. Bagi orang dewasa sehat, batuk akan sembuh dengan sendirinya, dan jika ini tergolong batuk yang ringan. Berikut ini adalah beberapa cara untuk mengatasi penyakit batuk. Pastikan untuk mengkonsumsi air dalam jumlah yang cukup, minimal adalah 1,5 sampai 2 liter per harinya. Kemudian rajin mencuci tangan untuk menjaga kebersihan dan infeksi virus dan bakteri. Kemudian usahakan mendapat paparan sinar matahari setiap harinya 15 sampai 20 menit per hari. Kemudian menghindari lokasi yang penuh dengan polusi debu atau kotoran. Kemudian hindari mengkonsumsi makanan berminyak dan pedas yang berlebihan dalam jumlah besar atau terlalu sering. Kemudian rajin mengkonsumsi buah dan sayuran, juga rajin berolahraga secara teratur. Periksakanlah diri apabila mengalami batuk selama 2 minggu yang tidak kunjung berhenti atau cenderung berulang setiap bulannya. Bila sahabat herbal sedang mengalami batuk, gunakan masker dan terapkan etika batuk atau bersin. Kemudian batuk kering seringkali dianggap penyakit yang biasa dan tidak membutuhkan penanganan. Padahal beberapa jenis batuk ini bisa menjadi parah dan kronis jika dibiarkan saja dan tidak diobati. Oleh karena itu, mengetahui gejala batuk menjadi hal penting yang harus kita perhatikan. Langkah paling mudah yang dapat dilakukan untuk mencegah dan meredakan batuk adalah dengan selalu mengkonsumsi makanan sehat. Bahkan jika diperlukan, olahraga juga harus dilakukan rutin agar dapat menjaga ketahanan tubuh dari virus dan bakteri yang menyerang. Namun apabila sudah batuk kronis terasa parah, harus segera memeriksakan diri. Mungkin sahabat herbal tadi informasi mengenai jenis batuk dan gejalanya. Semoga bermanfaat dan jangan lupa tekan like, share, dan subscribe-nya. Dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.